Nha nomi é Anilton Levy, pa bo ki inda ka inscrito ta konvidau pa subscreve y ba ta txiga ta dexa bu opinion na kumentarius, ok? Es video li sa ta ser gravadu em direto, forma di kumemora 15 mil inscritos li na kanal, nton ta ben li fala ku nhas inscritos, pessoas ta ba ta dexa kumentariu, ta ta fazi pergunta, nta ba ta rispondi. Y bo ki sa ta txiga Ba ta txiga logu ta faze bu kiston, dexa bu pergunta y nu ta ba ta fala ka simé, fala kuzê ki bu kre sabe, kuriozidadi ki bu ta kre sabe. Nton asi nu ta fika más a par y nu ta fika más prósimu, ka simé un fórmula di aprosima ku nhos. Ora viva! É modi, é modi, é modi William Gonçalves, olá, tudu bon? Dos Reis, mo ki stadu? Emanuel dja txiga logo ta fla força é modi Cortez sta li muito obrigado pa nhos reason nton nhos ba ta dexa nhos uh, curiosidade nhos pergunta n sta li ta responde quem sou eu bo é feio kazi yo thank you moça ami nansi si eu nka se problema ami nka nansi si ou não flaram ma mi kantu mi nansi ma mi era uma bonito propi mas so ki es trocan na maternidade djobe ka era feio não Jorgete Semedo, tudo bom? El fla, continua sempre, Anilton Levy. Obrigado, Jorgete. Uh, Adri Tavares fla, parabéns pa 15K. Muito obrigado, Adri. Um abraço lá para Paris, ante saudade de França. Ainda espera uma próxima vez que vai mandar tchola, ok? Dos Reis fla, fixe. Nilton Brito benta fla, butiga Kuzê ki bu pensa ku Hélida Almeida na Fogo? Bu txeka kuzê ki pasa ku Hélida Almeida na Fogo? Ya, N txeka sin, ma si bu kre pa N fla-u algun komentáriu sobri isu, bu pode dexa li sin ta fala un poku. N txiga di odja, ya, trankilu. Ok, nhos ki sa ta txiga, ta txiga logu ta faze nhos pergunta ô ta fala algun kuza, nhos ser ben-vindu. José Lomba fla parabéns. Ya pessoal, nu sta li ta comemora 15 mil inscritos li na canal. Uh, é um meta importante pa, pa nós e, e ideia é sempre crescer e com nhos apoio nta, nta cria cada vez mais, ok? Uh, pa tudo pessoal também que está ta seguindo na Instagram, arroba Anilton Levi, tudo pegado. Nhos ta txan, nhos inscreve. Lá nu ta ba ter um momentos mais, n pode fla, mais direto, né, de partilhas e tudo mais. Também esse live li ta permitindo fazer isso. Ok, nton nhos txiga logu ta ta reaji. Xa-m lé más kumentáriu. Emanuel Cortez fla, Lol, kel últimu vídiu di MC Prego. Vídiu di MC Prego inda N ka txiga di odja, axu ki inda ka sai. El faze un komunikadu ta fla ma ovi algun prubléma, pur isu inda ka publika. Ou inda N ka sabe. Eveline Soares fla, Oi, ken ki. Mas N ta ben responde-l si si na mensajen. Un pesoa mutu inportanti tanbe ki N ta rispeta. Merka e tene projetu pa sai txoma Tairo Costa si nhos ka ta sigil nhos mas sigil. Ya pessoal, uh, nton xa-m kontinua ta lê mensajen. Dos Reis fla, N ta vive na Fransa. Ok, boa. Dia ki N pasa pa la N ta, N ta dexa-u sabe, ok? Melissa Amado fla, parabéns, Nego Ney. A sua irmã É linda, gostei dela. Muito obrigado, minha irmã é incrível mesmo. Yeah. uh, Georgette fla, gosta txeu di bu trabalho desde kantu bu faze di Rapazinho Intentado. Oh, obrigado. Rapazinho Intentado também é um peça que marca txeu bastante. N tenho muito carinho pa el uh, e obrigado. N ta, N ta kre mas, N ta kre pa nu torna faze na palco pa nu leba kel sensason. N ta kre xinti di novo. Remy Sanches fla, Ten más tiatru? Ten sim, ten sempri más. N ten ideia di faze más projetu, má so ki dja N kumesa ta da atenson pa kel kiston di YouTube li, un projetu ki N kre leba pa frenti tanbe. Nton, má tiatru inda sta ku mi i un kualker dias li N pode traze nhos alguns novidadi, ya. Eveline fla, Pamodi ki tiatru ti kai ka ta da vós na Purtugal? N ka persebe, ka ta da voz como assim, uh, N ka sa ta persebe dretu. Ora si bu ta odja teatru bu ka ta konsigi intende kuzê ki algen ta papia? Ou ka ta da voz mesmu? Tenta sklarese. Ste fla, ki programa bu ta uza pa idita bus vídius? Oh, na momentu N ta uza Adobe Premiere Pro, é, é N konxe truki básiku nel, u ki é u básiku, nton N ta, N ta trabadja ku el. Sa percebe? Ma N ta kustuma fla ma kualker prugrama é inportanti, des ki. Dés ki bu konsigi panha kel ki é básiku i ki bu ki sa ta meste pa faze na kel prugrama, bu ta konsigi bai lonji, ya? I sen senpri vídius, aula ki é pa djuda-u. Eveline fla, N sa kre oia más ta da vós, ka ta da vós. Eveline, N ka sabe kuzê ki bu sa ta fala. Vós ka ta da propi, sima ti kai é partiozu, N gosta. N ka sabe si vós ka ta da, ami N ta oial ku vós. N ka sabe si ba ta fla YouTube, talvês si sta algun múzika la ku direitu autorial, ki es pode korta-l na sertus paízis. Ka simé, dja kel otu kistons, N ka ta sabe fla-u, ok? Kel-li su sa ta fala ma ta oi vídiu na YouTube. Elder fla, bo é bon tropa, mural la. Elder, muitu obrigadu, ok? Quem sou eu fla, N kurti minisérie Presidente ka sta. Ya, Presidente ka sta é un, é un projetu ki nu kumesa-l anu pasadu, uh, 2018, nu faze-l 2 episódiu. Ideia é kontinua, N tene ideia tudu prontu pa Presidente ka sta 3, uh, mas sa ta faltanu alguns ténpu pa nu organiza i pa nu kumesa ensaiu pa nu traze i, i kontinuason di es projetu ki N ta kridita ma ten muntu mensajens inportanti ki si nu aproveita nu pode midjora kondisons des país, ok? Uh, mas obrigado pa bu sa ta acompanha. Presidente Kassan ten carinho txeu pa el també. Dos Reis fla, undi bo ta mora na Cabo Verde? Ami N ta mora na Cabo Verde, sima bu fla, na ilha di Santiago, na cidade di Tarrafal, ok? Li ki é nha cidade, li ki N ta mora. Uh, N ten paixon enorme pa, pa nha cidade, Pur isu ki N sta li. N podia staba na kualker parti di mundu, mas es amor ki N ten pa Tarrafal ka ta ka ta dexa-m sai pa txeu ténpu. Celestino Garcia fla, Jóven, bu sta faze bon trabadju, kontinua ta faze sénpri dés ki dija sénpri pa kuzas puzitivu ki ta promove bu karera. Mural i forsa. Celestino, é sénpri Imensu prazer resebe es tipu di komentariu, es tipu di opinion, ta fazenu ben, nos ki ta sta na arti, na kualker aria ki nu ta sta, nu ta gosta di resebe es tipu di komentariu. I N ta tenta faze o masimu, pamodi N ta kridita ma es prujetu li pode sin da vos a mas pesoas ki ka ten vos, leba kultura di Kabu Verdi mas lonji, i nton kila ki é propozitu, N pode fla-u. I tantus otus projetus ki N pode ben traze li. Ideia é senpri krexe i i ku nhos pode krexe kada bes más. Ok? Ste Cabral fla, N sta pensa faze vídiu na YouTube sobri dizenvolvimentu pesoal i etc. Bo ki atxa ma debe papia? Mo ku atxa ma N debe papia en purtuges, en kriolu? Bu atxa ma so fala en kriolu ma ta konsigi ten bon kuantidadi di sigidoris? Odja, Sté, un grandi pergunta ki bu faze. Ami tanbe, u fatu ki dura ku entra ku un prujetu na YouTube foi na kela di pergunta kal ki ta ser lingua di komunikason. Nos tudu nu sabe inportánsia di purtugês, nos tudu nu sabe dimenson ki purtugês ten, nton el ta da-nu un dimenson más grandi ki kriolu, istu é sértu. Si bu objetivu é atinji un maior númeru di pesoas i si bu ta dumina kel língua la, pode sin kumesa un prujétu en purtugês i bu da-l kara, ok? Má, si bu ta xinti más ben na kriolu, bu pode si faze na kriolu. Dipôs ten opson di bu kria lijenda pa bu poi en lijenda pa purtugês ô inglês pa ki otus tanbê akonpanha bu prujétu kazu bu intende ma é di grandi valia ki tudu pesoas odja, ok? Ami u ki leba-m a skodje nes primeru parti kriolu é pamodi é un língua ki ta identifika-m txeu. É más familiarizadu ku el i kumunikason e ten txeu disu, di spreson i kuandu más bu dumina u ki bu sa ta fala é midjor. Ami N ta pensa na kriolu, bu sa persebe? Nton, ben kria un prujetu gosi li en purtugês, nton N ta pensa na kriolu i N ta fala kriolu midjor. I, i si mi N fala purtugês, N ta pensa na kriolu, N ta fala en purtugês, é ka kela koiza, bu sa persebe? Mas N akredita na, na kriolu i ate entãu N sa ta gosta i N ta spera ma nhos tanbe nhos ta gosta. Rami fla, Bo ku, bo ka sa ben Merka atxa dji? Oh no Rami, Merka tanbe é un, é un, é un spasu ki N kre ba konxe, ka sime, N kre ba konxe kel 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 rejion la i sta pertu di kabuverdianus ki ta sta la ki N sabe ma é txeu i N ten txeu sigidoris la tanbe. Nha irmon na momentu ka sta la, el sta na Fransa i resentimenti N stivi la ku el tanbe. Ma Fran i Merka sta na nha planu, N ka sabe go kuandu, ka sabe. Staba más prósimu kuandu nha irmon staba la, senpri pa N baba txaba el, si el staba la sertamenti dja N ta baba es anu li, mas gosi el sta na Europa i Xa N kontinua. Obrigadu pa bu komentáriu, ok. Kontinua ta faze bu pergunta. Melissa Amado fla, Mo ke bu irma txoma? Nha irma ki parse na vídiu ku mi ta dansa, sta li un vídiu novu na nha kanal, e txoma Loriana, ok? E é txeu animada, N ten un prujétu ku el tanbe pa nu faze un kanal di sel, mas inda e ka asumi, inda e ka e ka fla, manu nu faze, bu sta persebe? Mas e ta e ta sigi txeu youtubers, e ta sigi txeu youtuber di si idadi, N ta kridita ma e ta spelha, e ta ben faze algun kuza ki e ta konsigi da sustentabilidadi i mi komu si irmon N ta suporta-l senpri, ok? Ok. Uh... Eveline fla, Ya, ok, N ta kurti bu personajen di Rapazinhu Intentadu. Ya, Rapazinhu Intentadu é un personajen mutu forti ki N faze, mutu markanti, txeu pesoas gosta tanbe. Uh, N ten txeu karinhu pa el. I si N ten oportunidadi di torna faze-l di novu, ta ser un ku maior prazer. Dos Reis, kontinua ta manda bu mensajen tanbe. Eveline, obrigadu pa pa es reason. Quem sou eu fla, Mural la man. Obrigadu quem sou eu. Evandro Levy, Ivandro, ago, ka ten janta? Qual é mano, ten janta sim, mo, ser benvindu. Quer dizer, ami ta na lanxi. N sai ta panha un bolaxa li. N ka ta kume gosi li pamodi sinon ta fika ku ku boka mutu xeiu, ka ta da pa N fala. Forsa la. Uh, Celestino txiga ta fla, kel fidju pródigu dja sta dispunível, será ki bu partisipa nel? Undi ki N pode odja-l? Odja, projetu Fidju Pródigu, ki é novu filmi di Tikai, ku Tikai, uh, é un projetu mi N odja-l, N odja-l dos bes, ok? E sta muitu ben konsigidu, N kurti bastanti. Uh, infilismenti, N ka partisipa nel pur uh, pur disizon própia, N disidi ka partisipa, N kis da tenpu tanbe i N kria daba atenson a otus projetu i stadu na projetu djuntu ku grupu Tikai ta, ta tomaba mi txeu tenpu, nton N ka ta konsigia daba un projetu ki N kria uh, atenson. Nton foi un disizon pesoal ki N toma na ka faze parti di kel, di kel, di kel obra la. Mas uh, e fika muitu lindu, N gosta di rezultadu final i tudu kes minis ki partisipa sta di parabens. Ka simé? I bo sina bu ka odja, dia ki bu ten oportunidadi bu pode ten bu observason tanbe pa faze. Inda ka sta na, na DVD, nton uh, em DVD inda ka sta possível di bu odjal. Ka simé ti ka ta lebal aves pa algun lugar, e ta faze apresentason, uh, projeson, komu sinema, sima ku ka ta oi filmi na sinema. Joel Tavares fla força la manu mi é di fogo Robson uh, um gosta txeu di bus noias oh no obrigado ya MC prego prego dja manda mensagem ouvi alguém ta pergunta sobre el é manda mensagem li assim será que dja lança algum coisa novo uh, N ka sabe, N ka sabe. Se, mar, se, se lansa algun kuza novu, el ta fla-m, si N ta N ta responde, N sabe. Ok, undi ki N staba? Joelson, obrigadu pa bu komenta. Faze bu pergunta tanbe, ok? Joel Tavares, melhor dizendo. Luís, Luz fla, boas horas, modi stadu? Então, Kel pesa ku Carlos Andrade é pa kuandu? Odja, projetu uh, ki N partisipa ku Carlos Andrade foi un, un projetu, un partisipason relâmpago, mas ku txeu prazer. Uh, senpri N odja Carlos Andrade, N fla, un dia N ta partisipa na un teatru djuntu ku el, N ta faze un trabadju djuntu ku el. I konxe-l pesoalmenti foi inkrível. Uh, ver, nu, ta, nu tinha kontaktu, pensaba nu konxeba pa muitu tenpu, mas so es anu ki nu txiga di odja uh, kunpanheru rostu ku rostu. I nton, N partisipa na se prujétu sin kolabora ku el, N djuda-l faze kel prujétu. Dja manda-l tudu kel ki é vídiu pa pa e ba idita, pa e ba trabadja dipôs. E ta e ta lansa-l na mumentu ki atxa oportunu, ka simé? Inda e ka partisipa na nha trabadju, má já já tanbê e pode ben sta ta partisipa na un na un tiatru ô un filmi di meu, ka simé? Nhos ki gosta, nhos pode sta felís pamodi ta ben kontise. Joelson Santos fla, Ago Levi, ago, sta li, sta trankil, mo ki stadu? Cris di Aropa, manu, bu umildadi ta lebau lonji. Oh no, muito obrigadu Cris, N ta spera tanbe ma ma es bu karinhu ki bu ten i ta bai ta ta leban tanbe lonji ka sime i ta ser resíproku. Acho ki si ki ta fladu. Obrigadu. Olha, Aurea Borges, bu sabe ma mi é bu fã. Klaru ki N sabe, mina. Bo, eu sabe kual é. Bo é nha fã, sim. Mo. Si bo é ka nha fã, ken ki é nha fã? Bu sabe, Aurea. Obrigadu. Ta faze-m txeu prazer sabe ma ma N pode konta ku bo tanbe. Ya. Elvis Barros fla, N ta gosta di konxe-u pesoalmenti. Elvis, é pusível. Ami, ami é un pesoa asesível. Bu sta persebe? Ami é un pesoa super asesível. Alvês pode ka parse, bu sta ntende? Mas ami é un pesoa ki super asesível. Tímidu gó, alvês, nton, mas si nhos konsigi diskubri-m, nhos ta odja ma N ta konsigi solta un poku. Sté Cabral fla, Muito obrigado pa bus opinion, bu sa ta faze ótimo trabalho, muito bom mesmo, continua. Pode ser ki daqui uns anu nu ta encontra pa nu fala sobre nha canal caso N consigui realmente txiga la a es objetivo. Sté, Da-m fala na na Instagram ou na algun ou na nha email ou na mesmu na na YouTube gosi é possível nu komunika pessoal gosi na YouTube nu nu pode komunika através di mensajen ka sima ten un fórmula di entra en kontatu ku pessoas através di mensajen N tene txeu pessoas Di onti ki N kumesa kel novu komunikason li, dja nu tene txeu, ate un grupus ki nu sa ta dibati, sa ta fala txeu kuzas interesanti. I bo ki sta ku vontadi entra, entra en kontaktu ku mi, N pode da-u link, nu pode ben kria es parseria. Ok, ok, Melissa Amado fla, ami N odja vídiu di Tika i bo pode fla modi ki N ta konsigi. Sima N fla-u inda ka sta na projetu DVD, nton difisilmenti bu ta tene-l. Nes momentu. Quem sou eu? Fla, ami é kel primu di Carlos Andrade ki staba la mes ki pasa kekeke. Sucesso na bu canal. Obrigado quem sou eu? Bu ten um nomi muito inteligente na coisa. Jailson Santos fla, N sta bem perguntau Kuandu ki bu sta konvida MC Prego Prego pa entrevista? Odja, pode ser em brevi, pode ser um kualker dia desse el ta sta na nha programa. Nha programa konvidadu espesial é abertu pa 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 pesoas, bu sta persebe? E MC Prego Prego e podia staba há muito tempu nes projetu li, mas na altura ka foi possível, mas futuru ka ta skrevedu oji, nton N ka sabe fla-u. Dexa kuzas kontise. Clayton José fla oi. Oi Clayton, bem-vindo. Cleise Vieira fla oi. Ah, então, N ta curti sima padja, N ta sigui tudo bus página, bo é único, parabéns, dja nu fala e foi mesmo fixe. Cleise, muito obrigado pa bu reagi li sim, pa bu dexa bu comentário, faze também bu pergunta, ok? Ta ser prazer pode responde bu pergunta. Erika Santos fla oi po fazem um comédia bu ku Nelly oficial ken ke Nelly oficial mi na apresenta Nelly oficial no ta fasi comédia mi nka tem problema ami é modi ei fácil comédia me ta El fla bu sta na Europa ou Cabo Verde ami nsta na Cabo Verde Clayton José qual é tudo bom Adri Tavares fla nomi intilijenti oh no bu txeka quem sou eu Jailson Santos fla bu sabi me é kenha Nilton Jailson Santos bu é kenha eu bu bu ka tene foto modi ki nta sabi bu é kenha é kel kusa é kel kusa Pessoal sa ta ser sa ta ser muito interessanti sa ta pode reagi ku nhos li sin N ta spera más kumentárius, más perguntas. Li sin é kuadru Anilton Levy Responde, nu sta na parti 2. Tanbê nu sta ta komemora 15 mil inskritus na kanal. É un é un númeru txeu inportanti pa nos youtubers, sobritudu kabuverdianus. N ta kridita ma inda nu ta txiga txeu lonji. Nha objetivu é txiga 500 milhon. É 500 milhon ou 500 mil? Ô 500 milhon é munti kusa, mô. 500 mil pessoal, nka kre mas, nka kre 500 milhon no, 500 mil ki nkre. Ok? E se es anu nu konsigi txiga 100 mil, nu ta da festa! Pa, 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 pa! Dja sta prometidu, si nu txiga 100 mil uh, na YouTube, nu ta da festa. Ok? Es anu nu ta da festa. E festa ta ba ser undi ki N ten maior numeru di sigidor, na país ki N ten maior numeru di sigidor. Si for na Cabo Verde, festa ser na Cabo Verde. Si for na Fransa, festa ser na Fransa. Si for na Portugal, sei lá, na Amérika. Acho ki nes momentu maior numeru di fãs ki N ten ta ben di di Fransa. N ka sa N ka N ka sabe fla nhos sertu, mas acho ki é pa la. Ok, continuando comentários. Jailson fla, ah é, N ta dau só un dika. Da dika nton. Elvi fla, nton, N ta bai dau un apertu di mon oras ki N bai na junhu. Kanpion nha manu. Si bu ben, si bu atxan, nu ta da apertu di mon, nu ta kumi un Un kuza fixi. Sim ya parabéns. Luís fla quando ki Comic Story Fal ta lança outro. Yo, Comic Story Fal é imprevisível. É sima show de tranca fulha. Pode ser qualquer momento também, ok? Adri fla pa ki tempo que FR? FR pode ser pa um qualquer tempo. FR é de meu. França nunca sabe flor que dia, mas nunca tem planos. Pa es ano nunca sabe flor certo. Adil fla asi não vale, claro que na CV. Emanuel Tavares, qual é? Eu bem então outra vez. Rubem Vaz fla, é na França, claro. Adri, ya, é na França. Ei, já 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 estava entre nós, que ele nunca entende, que ele nunca se entende. Mo que nós também conquista companheiro na minha live, Rubem com Adri, que ele nunca entende. N ka sa persebe. Vitor Martins fla, Odja, sa ta kore un polémika di Hélida Almeida na Fogo. Bu sabe sklarese? Ok, oi tudu dretu. Ok, sobri polémika di di Hélida Almeida, kuza ben sinplis. Hélida Almeida sa ta da show, staba ta da show na na Fogo, né? Na momentu di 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 check son, un pesoa ki ten prubléma psikolójiku da-l ku pedra ô faze kualker kuza, e firi na kabésa. Nton, e ba da xou sertamenti ku algun kuza ki ta mostra ma e staba prejudikadu. I pesoas na kumentáriu, alguns foi mutu maldoza ta faze alguns kumentáriu stúpidu. Nton, foi isu ki akontise. I I kes kuza la alvês é ka bon, bu sta persebe? É ka bon. Ta bai mutu ke ki é sivismu i nton agora agridi pesoas verbalmenti ku palavras, un pesoa ki nada ka faze-u, N ta kridita ma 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 isu é falta di kultura. Ka simé un povu ku txeu kultura é kulturalmenti bu sta persebe? Konfuzu. Ma prontu. É modi Diego Rafael. Re, Diego também ta faze parte de um grupo de YouTube. Ele também é YouTube. É novato por aqui, pessoal. Diego Rafael, nhos ba seguil. Ele tem canal no YouTube. Ele começa ontem ontem. Ma é, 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 é tem, é tem tudo para pa longe, pamodi é sabe edita, é sabe fazer produção, ah, então ta acredita ma ta bai longe. Sandra Tavares, Oi, tudu dretu? Casa Negra ta fika na ki zona? Casa Negra ta fika na Tarrafal, ta, ta ser inauguradu kel fin di simana li, kel fin di simana li, dia 4, uh, sábadu, 4 di maiu, ok? É um espaço de livraria, também restaurante, músicas ao vivo, vai ter várias coisas anima animadas lá. Mi N resolve abraça esse causa, um, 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 um patrocínio, por assim dizer, e I N ta spera ma ma kel jóven ki tene kel prujétu la ta konsigi satisfaze se dizeju. Elvis Barros, bu sta la Tarrafal, né? Klaru, Tarrafal Milano. Jailson Santos, ami é kel algen ki nu anda ilha di Santiago tudu na aprizentason di Karabrada. Oh no! Ma mi Karabrada nu anda tudu ilha di Santiago nton na aprizentason? Bom, mi ka ta lembra di faze karabrada go na Santiago. Ami karabrada parse N faze na Fogo. Undi más? Yo gosi yo pega-m go dja. Adri Tavares, é ku bu ki fala go. Ok, Adri, desculpa. Rapazinho sério então, Ruben, sa fixe. Erika Semedo fla, se nome de teatro é Mamãe. E faze um el dia li el ku Etelvina. Ah, ok. Sa fixe, sa fixe. N ta ben odja-l nton. Lopes fla, na ki lugar na Tarrafal, primo? Tarrafal, ah, bu sa fla kel spasu, Casa Negra, ta fika na na Mangi, el ta fika pertu di OMCV, el ta fika pertu di biblioteka munisipal, bu sa persebe? La pa djuntu mar di baxu, ba toi kel kaza ki ten uma grandi, kel la ki ta fika pa baxu di kel undi ki es ta faze misa alvês, pa baxu di salãu, é kel kaza ki sta la, uma grandi é la, ki ta fika pa riba di di polivalenti di di liseu. Acho que N fala tudo. António Tavares fla, Abo é bom youtuber, bu ta sirbi di exemplo pa otus ki ta faze críticas não construtivas pa artistas cabo-verdiano. Obrigado António, N ta tenta sempre melhora, bu sa percebe? N ta melhora, alvês ten kuzas ki ta pasan despercebido e N ka ta kaba pa da atenson a tudo kuzas ki ta kontise, N ta intende? Mas ku tempo N ta ben kria un algo mas Não, parabéns. Parabéns. Não, valeu. N ta ben, algo N ta ben kria, N ta kontinua ta faze kuzas más grandi, nha ideia kresce kada bês más i N ta kridita ma ku nhos N ta konsigi. I pa nhos ki inda ka inskritu na nha Instagram, N ta konvida nhos pa baxa na Instagram, arroba Anilton Levy, tudu pegadu, Anilton Levy, nhos ta konsigi faze algun komunikason ku mi más diretu tanbê, ok? Tatiana Cabral, Oi Anilton, ami é Tatiana, N kre parabeniza pa bu trabadju, forsa la. Olá Tatiana, ser bem-vindo a live, muito obrigado pa bu opinião, ta faze-m prazer sabe ma bu sa ta sigui e é mas um ki N gosta del, ok? Jailson, bon hora, ki boas horas, ki bu ben França bu dan fala, ok Jailson, N ta fala ya. Lopes António Tavares fla artistas como MC Tranka Fulha e Sakis di Praia. Artistas como MC Tranka Fulha e ok. Diego, qual é? Sa ça va? Pessoal, é assim, uh, já não só tá chega fim pa es momento ali. Foi muito prazeroso estar ali com nós, não podia ficar ali uma hora, mas nunca tá exagera, tchau. Ken ki kre faze más pergunta pode faze pergunta, N ta responde. Ka nhos nhos intimida na faze pergunta, ok? N ta faze, N ta responde. Óras ki N xinti ma ningen ka sta ta faze pergunta, N ta sai. Lopes fla, ki ténpu bu ten Senegal? Oh, Senegal, há muitu ténpu N kria ba Senegal, la pa Dakar. Até N kustuma toma vasina pa bai, mas ka konsigi bai na altura. Ma é un proposta ki N pode bai. Ok? Obrigadu pa pa riason. Lino Gomes, É modi pesoal? É modi Lino Gomes? Tudu bon? Alves Barros, Modi ki N pode ajuda-u la Tarrafal? Elvis Tarrafal, N ka sabe kuzê ku krê ajuda. Tarrafal ten sénpri spasu pa ajuda. Ajuda é sénpri ben-vindu, ok? Da fala si bu krê ajuda algun kuza, nu ta abri, nu ta resebe ku korason abertu i nu ta partalha pa kes pesoas ki ta prisiza. I nu ta partalha. Partalha quer dizer kuzê? Fransês ta fla partage. Il faut partager. Vous sont, vous, vous êtes, vous sont, vous sont, non, vous sont, vous êtes, vous, vous sont, non, nous sommes, vous êtes, vous êtes. Bienvenue tous à ma live, à mes direct. Junior, bu atxa MC Tranka Fulha ta sta na festival di Gamboa es mês? Odja, há pouco nu sa ta falaba ku MC Tranka Fulha, nu sa ta falaba ku el, até e manda-m un áudio, N podia até partilhar ku nhos. N ta kridita sim, el ta sta na festival. Pode ser ki é ka Gamboa a grandi, ma pode ser Gamboinha, né? N ta kridita sim. Anos é modi. Ah, Elvis. Modi ki bu pode atxa-m? Yo, mi é pesoa más atxável li na Tarrafal. Lino Gomes, qual é? Notícia de hoje? Dan lá, mo. A mim hoje estive mais out de que in. Ué, não tem os vídeos para gravar. Hoje mesmo tinha um vídeo para gravar. Então, mas só que não tinha estava a fazer algumas coisas, não tem um vídeo para me grava. Não tem que fazer um estudo, uma pesquisa para fazer um próximo vídeo. Uh, tem entrevista para mim fazer também para a marca. Uh, tem alguns projetos que podem pensar. Tem uma entrevista também que é para edita para publicar. Tem alguns vídeos também que é para edita que está há meses atrás que é para publicar. Você percebe? Wilson Almeida, primo, você faz bom trabalho. Continua. Na boa carreira. Obrigado, Wilson. Merci por estar ali conosco na live. Carlos Veiga, nha mano, qual é, eu? Lopes fla, kel dança lá, bo, cu, code. Que, que, que? Ah, mi com minha irmã. Negunei, negunei, negunei. Minha irmã é muito cômica também, é tcheu extrovertida e às vezes não tá fazendo que escusa lá. Ué, queria um pensar em fichar, boa, boa, brother. A bolsa está aberta, eu. Já ficha mal, velho, pessoal. Amor, é só gastar energia. A nós é more. E a pessoal, uh, não está na reta final. Agradeço ao estúdio que acompanha esse direto. Olha, Leandro Pesta, chiga. Qual é, Anilton? Tudo reto. Leandro, bolsa lento, mano, que estava. Estava atrás de cavalo ou estava arriba a cavalo? Leandro tem um projeto uh, muito fixe que é que é de pessoas que tá, que tá fazendo aquela corrida de cavalo. Eu esqueci, Joker, acho que chama aquele nome, Joker. E queria ser Joker, acho. Acho que esse aqui está a falar, que as pessoas que estão fazendo participação de corrida de cavalo. Ah, pessoal, não sabe, não sabe 40 pessoas ali, só 14 que põe gosto. Querem morte? Eu só gosto. Quem que ali tudo ali põe gosto. Um creio gosto nesse vídeo. Bem, qual é? Flas qual é? Qual é? Flas qual é? Qual é? Vai para o ter camisa, relaxa. Você precisa comer? Pão! Quem quer o pão? Você ainda faz teatro, quer fazer teatro. Já já não tem que fazer um teatro, Nicole, ok? Nós te acompanha. Eu sei que não vai fazer teatro. Teatro de você? Não, vou preparar, vou se preparar. Está tudo bem? Ai, Na mosca. E a pessoal, uh, queria agradecer ao estúdio que acompanha esse direto. Nós fica sempre sem, tipo, em qualquer hora me pode estar na live, me pode fazer direto, e quem que está ali sempre não tem interesse. E ainda bem, pessoas que sempre estão na direto e tá ganhando prêmio. Tem, tem pessoas que sempre também ali dão um alô, pelo menos, nem para bem dar alô para sair. Mas é fixe. Ok, deixa eu despedir que é o último que entra aí. Ah, Leandro falou que estava a dormir. Rosa falou, bom trabalho, Levi, força, Tarrafal está bonito. Tarrafal está ali, sempre bonito, já? Alessandro Pinto, fala, qual é? Qual é, Alessandro? Tudo bom? Concentrado de, fala, gosto, que, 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 ou não? Wilson, moral sempre, minha mano. Lopes, fala, olá, fofa. E bem, já vai tomar banho. Pessoal, é assim, muito merci para nós que acompanha esse direto e sempre que ainda publica vídeo, nós dá suporte, nós deixa comentário e mesmo que na privado, nós fala, Nilton, o mês melhora isso, aquilo. Para Morina, nós é tudo aprendiz nesse mundo e vida que tem um receita, que tem um livro manual para falar. Opa, siga isto. Então, não dá viver aleatoriamente, mas consciente do que é bom e do que é mau. Que assim, uh, não pode sempre escolher, não pode sempre escolher e não podemos fazer um live e fala um pouco de alguma coisa, algum tema, ok? Ok. Não deixa no comentário que tema que nós queremos também fala na live. Então desliga aquele, não tem que fazer mais um live tá boa aquele tema que nós queremos que, que vence, aquele que foi mais votado, não tá uh, fala ali. Não, de, não deixa no comentário um tema para não fala, vá. Não se espera para nós comenta. Gostem pode comer bolacha. Ninguém ka tem tema. Bom, se ninguém ka tem tema, é só fixe. Também relaxa, não tem ouvir música. Ele fala pedofilia, pedofilia. Concentrado com uma maçã. Nhos fla algun tema ki nhos atxa ma N debe ben fala del, N ta disliga kel live li, N ta ben faze un otu live ta fala sobri kel tema, ok? Un dja sta pidofilia, uh, Junior fla ben fala sobri álkol i droga. Lopes fla da un padas. Lopes, kel-li é ka tema. Nton dja sta. Ok. Ok, acho que tema mais pertinente que acho ali, que acho interessante de que que foi votado ali, é sobre pedofilia, ok? Então, tá desliga as live, então agradeço aos todos que acompanham e nos volta de ali um minuto, nós também fala sobre pe pedofilia, tá? Ok, pedofilia. Então, di li un minutu. Nhos ben, nhos ben, ok? Ma pa nhos ben tudu. Tchau, te logo.